Flúirsín agus Tadhg Geancach, leis an Seabhac, as an Baile seo Againne. Tháinig deir fór agus tús seacha Flúirsín. Bhain sin creatha as an duine, an dain mé ach gur bha í an tanachas óg. Sesin, tháinig gaoannair agus sneachta, och bhuise a deirg sé, slán beola sean chosóg mo dhead. Siúd leis chuig Tadhg Geancach tá leabhar, agus píosa bréide a dan na néige ahar ige. A thaidhg a ghalta, sa Flúirsín, cad an éanfa bheist dom? Leachráin, sa Tadhg. Ó dhé mo bhrán, is cá bhain se dod leachráin, sa Flúirsín bocht go dtí amach. A cogra lechúm, túrthig mé skilling agus péig prátaí dut, prátaí bratha plúracha a chuireach brathachta do chraí, ach fiach an torra. Ní léan go ná gom dóibh, sa Tadhg Geancach, tá tríomhála prátaí sa chúl hana féna gom. Iar is nach brean rud an lúise a chraí, nach brean rud an lúise. Seo galta, feig de bhizúr agus tóg mo hiise. Sin é, go bhá go déadach láinte gota thaidhg a stó. Fiach go guridí an rathart agus chun slacht a chur chur gáhain le nós na casóige. Tascut, ach mar sin féin a thaidhg a galta is bheist í. Agus fiach le hanam do bharf, agus chur erbal beag hir le mar atá chasóg heannig lana. Din agus nar ecce diad dalaf go dóhu, ach mar sin féin a digan tú is bheist í. Fiach bhuise ní mór nagur derúd me ní bhíon éon chrot bheist, gan bón na beag slachtfar a bheith le. Bhuise fiach go múla dí seans mach chuút a hálúr a rá díl agus chur bón na beag le. Ach mar sin féin is bheistí, tá sa gut. Tá réistúid cúpla póca má a chur las mo agus póca mór leistíg, má bhíon éon chuid dílach an édig a gut, agus ná beag mór chuid, chur a dasca do mé. Agus fiach go seola díos san nóchar agus ban chlacht for tíchút, agus bhá an dílart sin a rinne chrístig, agus sa láthrig trí nó ceithir den na knapí bratha móra a bhíon chlá flúiseach sin a gut, agus coinnta iad, mar a bheith se gasóg, ach mar sin féin is bheist í, tá sa gut. Se hálúr a rá díl, bannach dé agus na maidin na muire ort féin agus ar do chúram. Agus dunig Flúirsín le chodar an dors amach.